Mselxir fell-awen, fell-akent. Ula yiwen ur iḥemmel ad ihder ɣef idammen, imi deg-s lɛib. Lameɛna, si lxaliqa n ddunit, s lḥisab n medden, idammen qeddsen. Acu ɣef akkagni? Imken alaxaṭer tudert n lɛaḍam n bunadem tettwaf deg idammen-is. Win iwumi ara sruḥen idammen-is s lejraḥ neɣ s lehlak ad immet. Win iwumi xuṣṣen-as idammen aṭas deg lɛaḍam-is, yulwa, ur iṣeḥḥa wara. D awal Ṛebbi i aɣ-yessefhamen d idammen i yettaken tudert i lǧetta, mačči kan n bunadem, lameɛna lewḥuc, lmal, akked leḍyur igenni. Deg tmurt n Leqbayel, akken yella lḥal deg waṭas n tmura nniḍen, medden ḥesben tella lbaraka deg idammen. Yak, akka i yella lḥal. Rju ad ken-sfehmeɣ s leɛwayed-nwen. Deg tmurt, ass wis sebɛa ayyam n tudert n uqcic, imawlan-is ad zlun tixsi, iwakken ara yesɛu lbaraka aqcic-nni. Yemma-s ad trucc udem-is s kra n timiqwa idammen, iwakken ara yerbeḥ mmi-s deg ddunit. Ur d-iqerreb ara ɣur-s ccer. Ttazzalen idammen n tixsi-nni ɣef yiǧal n uqcic. Imken leɛwayed am igi, ilan si lxaliqa n ddunit, kkan-d seg wayen xedmen lejdud-nneɣ si lweqt n baba-tneɣ Sidna Adem. Imken tecfam, akken ifka Ṛebbi i Adem d Ḥawa ttṛiḥ ad ččen si mkul ṭṭejra n leǧnan n Ɛiden, lameɛna iḥrem-iten lfakya n ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer. Isefhem-asen, asmi ara ččen seg-s ad d-iɣli ddeɛwessu fell-asen. Ḥawa tečča, tefka-yas i Adem. Ɛuṣan Ṛebbi, dɣa bihenfi ɛeqlen iman-nsen d iɛeryanen ay llan. Xaḍen iman-nsen, afriwen tnuqlin, uqmen-ten d waggusen iman-nsen. Dɣa slan i ṣṣut n Sidi Ṛebbi yettɛeddayen di leǧnan ɣer waḍu n wass, ffren iman-nsen seg wudem n Ṛebbi imi setḥan. Sidi Ṛebbi isiwel-as i urgaz, yenna-yas: "Anida telliḍ?" Iǧaweb-as Adem: "Sliɣ i ṣṣut-ik di leǧnan, ugadeɣ, laxaṭer ɛriɣ, dɣa ffreɣ iman-iw." Ṛebbi yenna-yas: "Wi k-innan teɛriḍ? Ɛni teččiḍ deg ṭṭejra-nni ɣef i k-nniɣ ur tetteḍ ara?" Argaz Adem iǧaweb-as: "D tameṭṭut-iw i yi-d-ifkan, dɣa ččiɣ seg-s." Sidi Ṛebbi yenna-yas i Ḥawa: "Acu txedmeḍ?" Tǧaweb-as: "Iɣelḍ-iyi uzrem, dɣa ččiɣ seg lfakya." Sidi Ṛebbi yenna-yas i uzrem: "Alaxaṭer txedmeḍ ayagi, tettuneɛleḍ gar lmal akk, gar luḥuc akk lexla. Ad telḥuḍ ɣef tɛebbuḍt-ik, ad teččeḍ kan aɣebbar n lqaɛa ussan akk n leɛmer-ik. Ad uqmeɣ leɛdawa gar-ak d tmeṭṭut, gar dderya-k d dderya-s. Dderya-agi ad tsemḥeq aqerruy-ik, kečč ad tsemḥeqeḍ agurz-is." Yenna-yas i tameṭṭut: "Ad am-zegdeɣ leɛtab mi ara tafeḍ s tadist, ad taruḍ dderya s leɛtab. Amenni-inem ad yili ɣef urgaz-im, lameɛna ad ittserray fell-am." Yenna-yas i Adem: "Alaxaṭer tuɣeḍ awal n tmeṭṭut-ik, teččiḍ deg ṭṭejra ɣef ken-umreɣ ur tettem ara seg-s, lqaɛa tettuneɛɛel f ddemma-k. S lxedma iweɛṛen ara tesɛiceḍ seg-s wussan akk n leɛmer-ik. Ad ak-id-aru isennanen d ucikaw, ad teččeḍ leḥcic lexla. S tidi n wudem-ik ara teččeḍ aɣrum alamma tuɣaleḍ ɣer wakal, alaxaṭer seg-s tettujebdeḍ. Imi kečč d aɣebbar, ad tuɣaleḍ d aɣebbar." Sidi Ṛebbi iwqem imiren i Adem d tameṭṭut-is tijellabin n wuglim. Izla tixsi, tixsi-nni tefka idammen-is d lefdi ara iɣummen lɛar n Adem d Ḥawa zdat Ṛebbi. Ittwakteb: "Mebla asmir n yidammen ulac leɛfu." Ataya wayen i d-yenna diɣen Ṛebbi: "Fkiɣ-awen-ten idammen-nni d lefdi i terwiḥin-nwen." Ḥaca d idammen i izemren ad ɣummen lɛar-nneɣ zdat Ṛebbi. Ɣef annect-agi, si zik armi d ass-agi, medden ḥesben qeddsen idammen, ḥesben tettwaf lbaraka deg usmir n yidammen n lmal. Yenna-d Ṛebbi: "Fkiɣ idammen d lefdi i terwiḥin-nwen, mebla asmir n yidammen ulac leɛfu." Ḥabil, mmi-s n Adem, izla izimer ɣef ddnub-is, iqeddem-it i Ṛebbi. Idammen izimer uɣalen d lefdi ɣef ddnub-is. Dɣa Ṛebbi iqabel timezliwt, imi d annect-agi i d-issuter seg imednuben. Ṛebbi yenna-yas i Musa zik ad yumer lǧens-is ilan d aklan di tmurt n Maṣer, ad zlun izimer, ad uqmen idammen-is ɣef tewwura n yexxamen-nsen. Alaxaṭer iḍ-nni ad iɛeddi lmelk lmut. Anida ara iẓer idammen, lefdi ɣef tewwurt, ad iɛeddi sennig uxxam-nni. Azekka-nni, at uxxam-nni ad ffɣen d iḥerriyen seg lḥekma n Maṣer. Ma deg ixxamen merra, anida ur d-banen ara idammen ɣef tewwurt, ad immet umenzu deg uxxam-nni. Dɣa iḍ-nni, akken i d-yenna Ṛebbi, iferreq s idammen wid yumnen yis, yuɣen awal-is, d wid ilan d imejhal, ur nexdem ara akken i d-yumer, yeɛni wid yugin ad ddurin seddaw idammen n ccarika. Iḍ-nni, d idammen n izimer i yuɣalen d taseddarit i wid merra itteklen fell-as. Iḍ-nni s laman ttuserrḥen aṭas imerhan. Zik diɣen, di lweqt n Musa, llan aṭas iberṣiyen i ineṭḍen lehlak-nni iweɛren i ten-iferqen ɣef wat ixxamen-nsen, armi zedɣen weḥd-sen deg lexla neɣ deg izegwan. Lberṣ-agi d lmital n ddnub i aɣ-yentan akk, i aɣ-iferqen mačči kan s wid i aɣ-d-izzin, lameɛna s Ṛebbi iman-is. Zik Ṛebbi yenna-yas i Musa, ataya wayen ara yeḍrun s uberṣi mi ara yeḥlu seg lehlak-is, iwakken ara yeṣfu, ara yuɣal ɣer uxxam-is. Ad iruḥ uberṣi-nni ɣer umrabeḍ, dɣa ad ffɣen i sin ɣer berra di tafat, iwakken ara iban swaswa ma yeffeɣ-as lehlak. Imiren amrabeḍ ad yamer ad d-awin sin ifrax iddren iṣfan, ad zlun yiwen deg-sen, ad jemɛen idammen-is deg lḥila. Imiren ad ruccen afrux iddren s idammen n wefrux imezlen, ad t-serrḥen. Dɣa ad ddmen idammen n wefrux imezlen, ad ruccen sebɛa iberdan uberṣi-nni yeḥlan. Imiren ad iffeɣ, ad iccucef iman-is, ad issired iceṭṭiḍen-is, ad yernu timezliwt. Mi yettukemmel ayen i d-yumer Ṛebbi i ṣṣfawa-ines, ad ittuserreḥ, ad ittwaḥseb iṣfa, ad yuɣal ɣer uxxam-is. Ataya lmital n ṣṣfawa n ddnub. Ddnub iɣleb akk medden, ddnub issames ul diɣen. Ddnub iferq-aɣ ɣef Ṛebbi d watmaten-nneɣ. Mebla asmir idammen ulac leɛfu i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Deg wass n Musa, afrux ifka idammen-is iwakken ara yeṣfu uberṣi, ad ittuserreḥ. Afrux nniḍen iruccen s idammen n wefrux imezlen. Afrux imezlen ifka idammen-is d lefdi i ṣṣfawa uberṣi, i lḥurya n wefrux nniḍen. Leḥbab, Ṛebbi iqqar-aɣ-d ass-agi, mebla asmir idammen ulac leɛfu. Ma nebɣa ad nettuserreḥ si ddnub i aɣ-icekklen, isefk ad uzzlen idammen umberri. Zik Ṛebbi iqbel idammen n lmal d lefdi ɣef ddnubat n wat ddunit. Lameɛna ddnub n bunadem izad akteṛ bu akteṛ, armi ulac merra ayen yeṣfan zdat-s i ddunit. Daymi i d-ihegga lefdi iɛzizen akteṛ idammen n lmal, imi nutni ur kfan ara ad kksen ddnub n bunadem iɛzizen fell-as. Zik idammen-nni n lmal llan kan d lmital. Lenbiya irkul cehden cchada-agi ɣef Lmasiḥ, ittusemman d izimer Ṛebbi, mebla lɛib, ara yekksen ddnubat n wid merra itteklen fell-as i leslak. Lenbiya-nni irkul cehden belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-iten-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Daymi ttwaketben imeslayen-agi deg Inǧil. Idammen iɛejmiyen d umɛiz ur zmiren ara ad kksen ddnubat. Daymi i d-yekcem Lmasiḥ yiwen ubrid deg umkan iqedsen nezzeh, mačči s idammen umɛiz d igenduzen, lameɛna s idammen-is, imi yerbeḥ fell-aɣ lefdi n dayem. Mi yella deg ddunit, yenna-d Sidna Ɛisa, aql-iyi usiɣ-d ad xedmeɣ lebɣi-inek a Ṛebbi. Akkenni ikkes lecɣel amezwaru, yeɛni timezliwt n lmal, iwakken ara d-yers wis sin. Lenbiya nebbhen ɣef lmut n Sidna Ɛisa 700 iseggasen uqbel i d-yusa ɣer ddunit, ad yefk tarwiḥt-is d timezliwt n lɣufran. Daymi yettwekteb, imi yefka tarwiḥt-is ɣer lmut, yettwaḥseb gar imecriyen, iwwi ddnub n waṭas medden, icufeɛ ɣef yimednuben. Am izimer-nni, wwin-t ɣer lmedbeḥ, i d-inna nnbi Icɛaya. Mi yella deg ddunit Sidna Ɛisa, Yeḥya, yiwen n ṭṭulba-s, akken i t-iẓra iteddu-d ɣur-s, yenna-d: "Ataya izimer Ṛebbi, itekksen ddnub n wat ddunit." Ittujreḥ ɣef ddnubat-nneɣ, yerreẓ ɣef lbaṭel-nneɣ. Leɛquba i aɣ-ittaken lɛafya teɣli-d fell-as, s umḥeqq-is ay neḥla. Idammen n Sidna Ɛisa, Mmi-s Ṛebbi, ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Idammen iqedsen iṣfan, ɛni ttwafen deg ddunit? Tḥesbem a leḥbab ad tafem lbaraka deg idammen n lmal imezlen, imi ayen ilan deg ddunit yumes s ddnub? Ittwakteb mačči s leḥwayeǧ ifennun ay tettufdam deg tikli n dir-nni a wen-ǧǧan lejdud-nwen. Ayen ilan deg ddunit ad ifnu, ur ḥessbet ara ad tafem lbaraka di leḥwayeǧ ara ifnun a leḥbab. Lameɛna tettufdam s ssuma tameqqrant, s idammen iɛzizen n Lmasiḥ, am izimer mebla lɛib, mebla tinqiḍt. Netta ittwaxtaren uqbel lxaliqa n ddunit, iḍehher ɣer lxar n zzman aneggaru ɣef ddemma-nwen. Anɛam, ɣef ddemma-nwen, kunwi ḥsisen iḍ-agi. Ɣef ddemma n Leqbayel, ɣef ddemma n leǧnas merra n ddunit. Mebla asmir n yidammen, ulac lɛafu. Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Tumnem immut fell-awen Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Laman-agi ad awen-ittwaḥseb d lḥeqq zdat Ṛebbi, asmi ara nbedd zdat lkursi Ṛebbi. Ittwakteb leǧnas ifdan ad dekren ttcewwiq ajdid, ad inin i yizimer Ṛebbi, tuklaleḍ ad teddmeḍ tektabt-nni, ad teldiḍ ṭṭwabeɛ-ines, alaxaṭer tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul luma, mkul lǧens. Ad tilim gar wid-nni i yefda Sidna Ɛisa ass-nni, neɣ mazal tesɣarem ulawen-nwen fell-as? Ittwakteb ass-nni irkul lxelq ilan deg igenni, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa, ɣef lebḥer, d wayen ilan deg-sen ad inin, i win iqqimen ɣef lkursi, yizimer, ad tili lbaraka, lḥerma, lɛaḍima d tazmert, seg lqurun ɣer lqurun. Tudert n dayem a leḥbab, tettwaf kan deg idammen iṣfan n Lmasiḥ. Ddurit seddaw lefdi-nni, iḍ-agi, uqbel ara d-iɣli wurrif Ṛebbi fell-awen i dayem.